Mike, Daria Schweigert, and Nusha Drita, and probably yes, and Maya Gertz from last year. Maybe you could sing a little bit. Yeah, from Daria Schweigert, maybe. Smoothly me, łambiemy hej, stąpaj mi, conoces mi snarad ti, oljubil sonce ti, in sanjal, meni si, u vetru spremljaš me. Zdaj glas je tvoj, prebuja se, žarek tiho si spleten, v noči zvezdoti skriva se. Meni klič za